such a loan, yu fɔ dɔn go palimɛnt fɔs. So if yu wan tek lon frɔm Petroleum Resources fɔ bil ɔp Rokel Commercial Bank, yu fɔ kɛr am go na palimɛnt, palimɛnt fɔ ɛndɔs am fɔs. If yu nɔ kɛr am go na palimɛnt, yu grap, yu go du am on yu yon, se mi na prɛsidɛnt, a gɛt pawas, dɛn na abuse of powers. So da wan de yon, you can say, well, it was for the benefit of Rokel Bank. Rokel Bank is the state. That can be defended. Bɔt dis wan we na money laundering, we yu de go te yu de go embarrass the royal family of Qatar. Dɛn sɛn mɔni we na fɔ yu, yu yon personal benefit, fɔ bil a presidential library, the Ernest Bai Koroma Presidential Library. Yu tek di mɔni, yu go put am na money laundering account. Embarrass the Qatar royal family. Naw yu de gi di imprɛshɔn se Maada Bio cannot be trusted. Yu de fred Maada Bio, that he will not keep to his side of the deal. So di pipul dɛnsɛf, bikɔs di Qatar gɔvmɛnt nɔ want fɔ gɛt dɛnsɛf mentioned in any criminal proceedings. Because who knows, maybe di Qatar gɔvmɛnt nɔ want mek pipul dɛn no se dɛn gi $3 million to Ernest Bai Koroma. So wi fɔ kɔntinyu fɔ sɔfa? Sierra Leoneans, wi fɔ kɔntinyu fɔ sɔfa? No, we should not. Enough is enough. It's time to say the truth. Bikɔs di Nigerians dɛn nɔ want criminal culpability, UBA Bank nɔ want fɔ bi charged for criminal conduct na Sierra Leone. So Sierra Leoneans dɛn fɔ sɔfa. Wi fɔ kɔntinyu fɔ sɔfa bikɔs dis dil, dis sikrit dil bitwin Ernest Bai Koroma ɛn Julius Maada Bio, dis sikrit dil ya so nɔ fɔ, it should be kept. And then di wan pɔsin de fred di ɔda pɔsin, di ɔda pɔsin de fred di wan pɔsin, so they cannot resolve it. So dɛn fɔ dɔn de kam kil kil wi pipul dɛn, sɔfa wi pipul dɛn, kil wi polisman dɛn, kil wi sojaman dɛn. Bikɔs wan man nɔ biliv se di ɔda man de kip to in dil, in sikrit dil. No, it's enough, it's enough. These two men, His Excellency President Julius Maada Bio and the former president, Dr. Ernest Bai Koroma, they've been very unfair to this country by keeping this money laundering information secret, and then each pɔsin de fred in kɔmpin, and whatever else information dɛn gɛt, apart from the Qatar and the Nigeria one. So ich pɔsin naw de fred di ɔda. Ɛn dɛn di wan de spɔnsɔ ɔl tayp ɔf tin dɛn tru in pɔpi fɔ go afta pipul lɛk mi. A de stik mi nɛk awt fɔ se ɔl wetin a de se so tide bikɔs mi na child of God. A nɔ de fred. Bɔku pipul dɛn se, "O, dis we yu kam tɔk so, dɛn go go afta yu, dɛn go kil yu, dɛn go." Na Gɔd de kil mɔtalman. "O, Maada Bio go go afta yu." Na Gɔd de mek Maada Bio gɛt pawa fɔ go afta mi. A de se ɛvritin tide in the interest of Sierra Leone. Our people have suffered too much. We cannot allow these two powerful men and their secret deal, their secret arrangement, Nigeria, Qatar, Al Jazeera, to mess us up. We have to protect this country. We have to get these two men to understand that we are not pawns. We are not fodder to be killed on the streets to serve your own purposes. The life of every Sierra Leonean is precious. Ɛvri Sierra Leonean de luk ɔp to di prɛsidɛnt fɔ protɛkt in layf. Ernest Bai Koroma nɔ fɔ put in yon pasɔnal intrɛst ɛn in yon pasɔnal protɛkshɔn above the protection and interest of the people of Sierra Leone. Let's come together and fight against this. Wetin Al Jazeera de du? Dɛn de fɛt Maada Bio. Yɛs, i klia. Dɛn de fɛt Maada Bio ɔ Maada Bio in gɔvmɛnt. Bikɔs dɛn dɔn biliv that the secret is safe. And Maada Bio is the duly re-elected president. The Nigerians who are behind UBA Bank, these are billionaires. They don't want UBA Bank to get the scandal of a criminal prosecution for money laundering. So wetin na di way forward, mi pipul? First of all, the government has to realize that the national intelligence systems na a mess. It's not working. So dɛn nid de ebul fɔ monitor ɛn pick up signals dat dɛn fɔ ebul pick up. I had to play the Adebayo very offensive mami kɔs audio for a reason. Bikɔs most of una na di fɔs tɛm una lisin am. Una we decent, we nɔ go wan sidɔm de lisin 30 minutes of mami kɔs. Bɔt nɔto una na di target. The target of Ernest Bai Koroma's ventriloquist puppet Adebayo is those who are frustrated, angry, disillusioned, and so they are willing to sit and listen to mami kɔs. So una we decent, we nɔ frustrated, you are not angry, you have no political thing that is on your head frustrating you, you would never sit and listen to Adebayo for 30 minutes de kɔs pipul dɛn mama. You will not do it. And that is what they want. Because the message is not for you. The message is for the downtrodden, da omolanke pusha we frustrate, da fishmonger, da fisherman we frustrate, we nɔ ebul kɔt 2 to 4. Da yutman we nɔ ebul gɛt jɔb. Da strit pikin we de live na strit. I nɔ si no future fɔ insɛf. I nɔ maynd fɔ lisin to 30 minutes of Adebayo mami kɔs. So that's their target. Their target is not you. Una we de lisin Adebayo for the first time yesterday we I release, it's not you. The target is the downtrodden, the frustrated, the poor people, the hoi polloi. And these are the people they want to come out on the streets. These are the people they have targeted with their messaging. So dɛn go under the radar with the mami kɔs. What does the mami kɔs do? The mami kɔs de turn you off. But that is where a robust national intelligence systems bin fɔ kam in. Bikɔs dɛn yon role as national intelligence systems na fɔ sidɔm ɛn lisin to di mami kɔs, pick up the messaging, the dangerous messaging in the mami kɔs, we dɛn nɔ want yu fɔ yɛri, transcribe am and escalate am up to the authorities about the seriousness of the voice of Ernest Bai Koroma through the Adebayo puppet. But if the national intelligence systems continue fɔ ignore these signals because they are incompetent, oh yes, our national intelligence systems are the worst you can imagine. They're very incompetent. Very incompetent. And that is why they were being heavily compromised and infiltrated to an extent that they can cook up to connect Sylvia Blyden to a coup plot that I know nothing about. I was in Jamaica, transiting from America to go back to Sierra Leone. And because of the Al Jazeera setup, the national intelligence systems, heavily compromised, comes up with allegation that, oh, because Sylvia spoke on Al Jazeera, and because Sylvia is not in the country at this moment in time, it is only after the evidence started pouring in. So much evidence started pouring in that they knew the game was up. But this government has to work on the national intelligence systems. It's rubbish. It's a mess. It has no merit. And you can tell. Alima Bangura, look at the desk where she was. Interpol, West Africa Police Intelligence Systems. The lady who was harboring coup plotter Koita, first accused. That's where she was manning. That's the intelligence desk she was manning. That's the first solution. The president has to overhaul the entire national intelligence systems so we can get proper intelligence systems we go monitor we Ernest Bai Koroma in ventriloquist puppet de tɔk, pick up the signals, summarize this, and escalate them up for further action. Bɔt dɛn dɔn lisin, dɛn dɔn monitor. And then when somebody monitors and raises the alarm that, oh, like what I'm monitoring now, they're trying to make this whole tribal issue. The Office of National Security should have picked up on these signals of tribalism, escalate it to the other bogus peace commission, because that is the other was a bogus peace commission. If they were functional, they would have also, they might not have the manpower to monitor, but they should be able to get information from the ONS system and realize that the peace is a threat and take actions to forestall some of these steps. But to my mind, we have a lot of commissions that can effectively help to neutralize a lot of these threats before they happen, if only they are empowered properly. And some of them, quite frankly, are white elephants. They should be dissolved because they are not functional. So, apart from the national intelligence systems that have to be overhauled, the second way forward is for the president and his government to be upfront about the challenges with issues like the Qatar government, the Nigeria UBA Bank, and the role of Ernest Bai Koroma in this dangerous money laundering. Because that is why you are seeing this power play that is going on. There's money that is flowing. It's not just Ernest Bai Koroma's money. The money is flowing from some sources, powerful sources. It's not Ernest Bai Koroma alone who can sponsor Al Jazeera. Al Jazeera is owned by the Qatar government. And President Julius Maada Bio, you know as well as I do that the Qatar government got embarrassed when they sent $3 million for Ernest Bai Koroma. And Ernest Bai Koroma put it in the money laundering account. So President Julius Maada Bio, you have to really sit, pray to God for guidance. That's the only other solution. Otherwise, this instability will continue. There are powerful forces at play. And I've taken my time tonight fɔ tɔk bɔt dis instability, fɔ expose so much diligently. As I say, there might be other players in the darkness that I don't know about, or that I might know about, but I cannot talk about them because of the circumstances under which I learnt about them. Bɔt di wan sɛf we a dɔn tɔk so nɔmɔ dis nɛt, it is enough to get people scared that our president needs to do more. He needs to step up and let us know what are the deals, what are the arrangements between him and Ernest Bai Koroma. Come up front and say it. There is said to be a bank statement, according to one of my sources, we de sho se di tɛm we Ernest Bai Koroma was president, certain pipul bin de go tek mɔni na bank. And the sources de claim se this current regime want fɔ protect those people. Well, if that's the case, and I don't have proof of that, can we continue protecting at the expense of lives going? Fiti fata, fiti fata, six policemen, 18 soldiers, who next? Various factions. If yu luk di jihadist faction of the APC, we na di wan we Ernest Bai Koroma de kɔntrol, dɛn na fanatics. Dɛn rɛdi sɛf fɔ day fɔ Ernest Bai Koroma. Dɛn rɛdi fɔ day fɔ Ernest Bai Koroma. So da faction de, ivin we dɛn de kam awt fɔ go afta mi, yu go yɛri dɛn se, "O, Sylvia, yu bin de bato Ernest Bai Koroma bifo. Luk dis vidio we i bin de tɔk ya. Luk dis vidio we i bin de tɔk ya naw. Bɔt naw, usay Sylvia de? Dis, dat. I nɔ loyal. I nɔ." Nɔ, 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 una dɔn mis di pɔynt. Loyalty na we di pɔsin de dɔŋ. Lɛk da fɔs 2 ia we Ernest Koroma bin de dɔŋ, 2018 we i lɔs pawa, fɔ ɛp am sɛf fɔ rayt in handing over notes, he was abandoned. I was there. 2 years complete,